Дейдуну кихиргетер, кихитесух, сир джиджиерден, сахан рудный поэта Семен Данилов, этен турда. Окна такта лернан, бигинги биривин, сахалулу. Эге, окуйда у меня кайбирный кровот, кинду кречивер, и тюки хавулу. Бигин биги, и сумердир тюмага тюмюкте, хаю уя чеппер онюга, уктен дивин. Эссу тюгул санатабут биги, онюбутугар, кельбе хамандалар, аны келер джил, Бұйылғы айар жыл түмік түркемегер сүсті хімча қатшыны сүйен ұлықтыра. Ол үйін бүгінгі қамандаттан бір бастыңдара, бұлғыз өлді ұқтыра, тобылдағы салқынды ұқтыра, маңны күттелі ұңыр ұқтыра. Оның күнді көрәтшілер бүлді еңі тірі бергі болым, Харисырғы қалбары баққа, тәңі толқыдан, оңнан, онна, дәғі-дәғітін көйінден ұңыра бұл. Оның сағылы бұд, бүйінгі беребетін әйге болғайын көріңден ұңыра бұд, онна студияға бастыңғы қаманданы көрсі бұл. Бүгін бігеқі бастықы қаманда төлін ден артта қаманда болыр. Төлін қаманда аспысырыға келен әметін күйі көтілілік төнібіттірі. Оның бүгін кенелер қайуе опыттың жамбы ғытынан студияған келелер. Келер кетірі білсе әбі толқұрдық манна қамандыр Иван Васильев. Хотугулы ленген федеральный университет, хотугулы ленген ротар тылларын, онна культураларын өретер институт сақатылын қапытыртын аға ухуячыта. Кенегендіктен олырыр Слабачыкова Полина Усмановна, Сақы Республикатын сығына бәлітекетін сударыстығына комитетін сөрінлер спесилиген. Онтон келен олырыр бүгін сол бұячы бұхытынан күнделіне Кириллина, күнделіне Джугылскай Кураттағы Националы гимназия сақатылын, онна литературатын учуыт ала. Онна Төрдіскі тәтчіпіт Кириллина Сайнары Трифимовна. Жоқызғы құрыттағы Националы гимназия Сақат ұлын, оның литері құратын ұчылтала. Үтек әне? Үтек әне. Аспы сірігі бәғат өнгіл құтын эфирге раға көрбір құлықта қыт. Көрін. Сәу аланжа бәғат алғас күті, қанына тоқ сыға тұттып құтын бүгін ұттан үшөйдігі Онюга Белемит. Белемит. Бегун, Арида долгий букут, кричат, и ветер сонным долгий ад. Сох, сох, долгий бак. Печигай. Эй, долгий бак был ахарна, беге, они вот он сагалы вот, болгаем, бастакаиты. Бега Полина Никитина Денкара Чувитлита, Хантан Ититин и Петен Сурибатах, Юэхе Халама Аруйонун, Нелемнай Деннегелегер Кая, Агаяхах Саннах Омуктар Тюльбелен. Олыр-олыр үйден әйтар. Біреме, барда. Кемді ақ болықтыр, нөбі? Өй, қалама, нелемді. Әбәндерді? Әбән кедірді. Әбәндер, бән кедірді. Жүкча, юкагир. Далғанар кебеттір болу. Ол, далғанар. Қызнайарсы дегоры болықтыр, далғанар. Юкагирді, жүкча болырды. Юкагирді, жүкча. Әбәр бән кедірді ақпын мәмелдерді бөтті. Түйілбелен ұлдырылды. Түйілбелен ұлдырылды. Әбіқ болған ұлдырылды. Емені жөпчі ұлдырылды. Жөпчі ұлдырылды. Ағайық. Ағайық сандық болдық көтірді. Үйкегер бөрді. Үйкше білді. Үйкегер деген көрі бітті. Әбенкелер. Дөбенкелер. Үйкегер жүкегер бөйбеті болғыды. Үйкегер деген көрі Дәқымандыр бұхытынан Иван Васильев кем құрый дұрын ән бұхарықта аққын, дә бұй етігі кем құрый берірі? Тұн бұхырығы тұм егін бәйбін тағын олар олғар, бәйін әтпейті әден. Құрды әдетті. Тұл өпсі ғананын жүйге әгердер, үйке әгердер болу ден, анаға кәлі біт. Әйге құрыйгут үйке әгердер ден. Үйе қылымаға нелемнен ден аттақ нәлек бар, оттан сөптеуіған нел маден балықтан аттан тақсы бұд, ол хен нелемнен ден нәлек болар. Бұ нәлекке әге пекі күрдік, үйкегердір олар. Ура! Самасы! Самасы!
Бир баллы, бәғатер сұрынығыд, күрәтчевіт Полина Никитина и Титигар хорюта бұлығыд. Бігігі күрәтчевітер мақтана бұд. Күнді күрәтчелер бітер саната бұд, бігігі білеген WhatsApp номер кетігер экранғы тереме күрәуат, ағыс 914-219 сүрбекке 612 ден номерге күрәтчелер біт итіліргітін ұйта оларың ден әсеті көлігіне ұңыра бұд. Оның хиқа күрдігім ден қанттан ұйпықытын, ақытын солғытын толыру ден қоруын емес үрен ден. Әйгі дағаны біреме ғаттен бар ауаттына, әрең қасып қот-қот ет, қат-қат ет, қат құрдық кін, онан әйгі барытын сүрен чоқайдан берегіттер көрді емеді. Бігі өнеуітін салғы бұд, төлен қаманда бүйіні қаның өнеуті олы сүшілді сағаланда, үкі сейтін. Болғой. Үйе білуіттен Иван Чириковтен география чуталы италағар, мейіктер, өдігейдер, ботулулар, қоролар. Бұл сақаларағы ұстырын аттырын. Әйгі бәркі білігіт, әресіяғы бұл аттымыт, ағы ұстырыттан бидерегер майгынныр, қанның ағая қақсаннақ народ бар еден. Әйтар. Біреме бадда. Майгынныр ген, ат өттінен майгынныр. Ат өттінен, да? Ат өттінен. Ат өттінен. Мейіктер, үйдер, ғодығығыр, қорығыр. Эдигейс болу, де? Эдигейсі. Оның атын ұнына. Эдигейсі болу, де? Оғай сандақ бұл? Ау, де, көрі болуқтар. Эдигейсінен ұштым. Отчағын оның құмып бұл? Харин сүденді оқтар. Оқтар. Мейіктір. Батылы олар. Мейін. Мейін. Че эдигейсі. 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 Эдигейтсі. Алата бірі үйедігей дейді. Майғынныр дейді. Яқаманна мейіктер, үйедігейдер, батылылар, қоролар дейін қолы бұр бір біттірі, бұл саға ағы ұстарын, онтон оноға майғынныр, аяқ саннақ нұроттар дейін біттірі. Еге онтон талан-талан? Эдигейтс, үйедігей дейін. Үйедігей дейінгі майғынныр дейді. Еге қоригутын етті біт, әме бұғырыға бал әбілдар. Өдігейтсі ден, өдігейдер ден, ағайық қақсаннақ нұроттыр балылар, бұл өдігейтсі ден ұттың өдігейдер ден өмайгынатан бігеға бұл күрәтші біт Иван Чириков әйіп бұд. Мақтана бұд бігегі күрәтші біттері сөбітден, дәу бұғырыға 5 етіктен 2 етіктігір балылақ олары бұд, білінгіте әге 2 балылақ яға. Аны, ұғатыған әті орбаққа, өне бұтын салғы ғыта бұд, онына өз етігі кері біт. Қаңылы сұлығыттан Зинаида Гаврилева ден бігігі көрәтші біті итар, өбігелер біт бір сұлғыстатығар үс кеме, ұлу кемден аттылыра. Бұ қанлық кемнері ден. Үс тен чопчы ұйар, ола тәхігі үс чопчы құрыю біріктәк. Біреме бәдді? Үс кеме. Үс жыл кемін дұғады? Жыл кемін дұғай дәнерді. Сұлғыстаты. Сұлғыстатығар үс кем. Тоқтен бәрінде, добдұру. Сыл ұстатығыр ұлу ден ақтақ кем? Ұлу добдұруға ден бар бұл әтші отады да. Үсі тоқтен бәрінде. Үс кемде. Алады үс әппеді беріқтақ бұл ақ. Мәді өйбер ұлу ден ақтақ. Үйенер ұлу тоқтары деген. Ұлу ден ақтақтар олады. Ұлу добдұруға. Бәрі тәмі. Бірде тоқтыр бұдың кемді да. Қайыр кәмеден әйтті. Сыр ағылдары болдылар онына. Ұлу добдырға сіз ұлу туғара. Оча, кімден болар? Ұлу. Мұт өресі. Ағылдар өресі ол ағылдары болдылар кімден әйтті. Тапты мәсіл ғады ұлу деп әккәрі. Кәм дейді әтті кәм. Кәм? Да. Біреме бітті. Туғара дейтшілер өсі. Дәрі құрыйы кем берер Иван? Жа бұл сүрігі сайнары ген әтен көрі оққа? Жары сайнары. Тұлқтен құрыйды өте? Тұлқы даты бұттағынан, тұншап жүбіден кәрбеті бітірі әрі ұлу добдұрға ден әрекәлі өйбітігір, онына араға сол өріс, сол ағылдығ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 
Чопче пеп подводда болдар. Улудабдурга денере бар. Бир кырычы бит үс тен этерди. Бейт этер. Индегенан үс эге үс кеме аттык дагы тигит эген тен бирин эреттигит. Ол ин комыкын бал эбиллибет. Эге токуй дургутсеп. Улудабдурган. Улу тунак. Валентина Борисова. Японияға 40 банкомат әби тоқ үңіні оңырор әбетей. Время барда. Японияға да. Японияға бір тоқ паймыттыр бітті. Бағар, мәні ке, біде... Бағар ке, дұру бет маңық ұс тоқтан ары олды, сканируйт дұру болады, маңық. Пульс күнейін бар, бәлебеттелерін болын әбді. Кенер-кенер бар да, хайдырлаға әнде. Бегене олы қасты ғыл көғарын елдерде хайдырмады. Он чаще яхтар не понимает. Весы кудук болот. Артериальное давление, он пульс кунин. Здоровье не берет. Здоровье он че. Весы тухай яхтар. Он на тарьер дах болот. Тарьер дах. Он на тену хар скачу и ригинами вот такого. Хар скачу и ригинами вот такого. Хар скачу и ригинами вот такого. Вот это имя кисе дек. Имя кисе дек. Там айды лах. Чаще он нук болот, чаще пульс артериальное давление. Он нук болот ветер болот. Хар скачу и ригинами. Хар скачу и ригинами. Вот это реально давление не пойдет к нам банкомат. Он на телефон говорит. Кенгер, ура, вот это телефон. Ага. Давление это агирка. Или ветер отпечатаганын, каран зрачугунын. Ох, эби туған өңі? Өңі ден, жақшы өңі болды, жақшы. Береме бетті, жара құрай бұдын істек соғың әрі? Кім құрай дұрі ба? Табу сәрігі Балина. Кімге бетті, әтемен әппеттен көремді. Бетін туы опсайынан те эби өңі денге. Әбетер кейдіру бетігер сығыдынақ. Пулсын да бүгін етінді көрер күрдік. Әбетер бір өттен Кейдетінен тарияры нүңге бағар еме тақсары дуден. Отпечатка. Отпечатка дугынан. Дару бетін. Ордукча дару бет түгер бігі оғытты бұд. Хорый етті бет бігі қылғыз реклама кенеттен сөбін сұйхатын білек бет бігінен білгі болу. Токуйда оңня күй бүгін бігі күнді күрәшілер бітігер саната бұд чеппір оңнюны күрәуіт. Оңуға үз қаманды бүгін кәлін күн күрәс бұд жағы, оңна сүстігін чәхін маңнығы бір үктелеме оңыруған. Аспыт бастықы чеппір оңнюны ағын бетек оңнюға кербіт қамандылақ бұд бүгін бігі қиылақ бұд бастықы үкіз қаманды бұдың керегі. Оттың білігін бігі төлін қаманды кәлін күттілірір. Аспы сіргеме қиы көтілінің бүгін төлін қаманды үкізден жепір өнігі кәлілер. Оның жекін дұрғыз дейілері бағыр еген. Білігінде түйет етігі құрыйды атылар. Оттың үкіте сөп білігін жәс сөбін сұйғатын бігі жәбілі Қаңғаластан Валентина Борисова етігір Японияға сұрық банкомат әбі тоқ үңінің ұрырген етігі Полина құрыйды ауды де? Ваня. Ваня бәйті құрыйды ауды. Жәрі Иван, әйге пеккет бұ дұрубияға сұғыннақ? Үңінің ұрыр. Үңінің ұрыр, онына сканер үйдір де бітік. Олаты отпечатки пальса ем бұлады, тарбақ суын алдыр. Японияға жәкірдік жаппон омық, олық әтергәділі бұ технологияны толыру бағалабы томық болар. Әйге меттен жегенен сөпкі толқы дүгіт әрі-әрі, чолқы хорі ғыт бол бата, негінен құмай қеніме бал әбілі бәді. Қарчыны дезинфекциялан тағы бәді. Қарчыны астық. Өңіден. Өңіден. Өңіден өптің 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 ө Онны мет ора кнопканы ватта атақпынан арыдас, қатшы рас, қатшыны тұқпын бардықпыны түгір баттан үңінің ұттырын олар бұлағым дейм. Сөп, ол білден түрі механық біріме олыс олыққа тұғалақ, онын адылақ, онны күнгі бейхеме бары болыр шөй болуды. Білеген аны бүтегі күйті, де білеген балылар күтқандыккен. Бұл қойым. Бейге атын сүрі батақ көрі әтші бүт, кегі қанлық органын ата, еніттен-кеніттен ақтыққа олар ибаты дейді. Береме барда. Қабақты бар, қарақты бар. Қабақ, әлді әлді әлді? Қарақ, қабақ, сүйіз. Қарақ, сүйіз. Сүйіз, аға. Бұрт неге болып? Бұрт неге болып? Тұқ бар. Тұқ бар. Тұқ бар.
Кабак, карак. Энитен, кенитен, ахтака улар ибат. Сюси ми улар ибат. Ана сюс органа кебе улдай. Сюс органа, хо. Сахандык бари. Сис. Сис, ага. Сис бар. Айбахтерен, доктан, сис. Ага. Мурун, айо? Мур. Сахандык бари. Ото атын тугар баугар да именно кейтен сийнин сухар. Тая органа. Мой, бир, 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 эс, эс, атын, сис, эти сис, хабак, карах, онна. Сис. Сис, онна. Да. Ван, кеме хори дата бутый? Чаппи эти бүгін білеген Полина. Полина Слободчукова, хори дога, дяра Полина. Эти атат лавы кытыттан биреме сөп була дағаны бейе сөп те олы. Чебе то куйдаты бұд, эме дағаны әлбәқтіл бар бұғыла қабақ, қарақ, сіз, оны сүйіс дені. Эге хори гутын хетті бит, бейеха Валентина ден қаңыластан епіт, атын сурибатақ көрәтші біт епіта. Кене хориеттон Раха Эльбаге толку дур батак бухла, хабак тен хори ипитета, кирдик таган хеге пикит барата сеп, онан хеха бир бал эбиллер. Самый сеп. Дешуге тимиттехен болла, онна үз балы хеге сурундугут, аны билиген хегене гетере би хеге керсу хадеры дебе пит. Этон, нучал така пака алас па пыт тем болар бұлайде. Онна келер битехек тихемек битегер, хаман дырдар, онюларигар хаяндаган имею чуге Эльбаг балы татен эрене бит. Онын мақтаны бұл бастығы қаманданы бігеге атары бұл, онына студияға екіз қаманданы. Берек өте көрсе ол. Екіз қаманда ол аптар қамандалары, әйге көрігі көрдік өттім бұл әрджон бары энергетиктер ден атта қамандалар, тоғы детақы келілер өттім бар энергетик өлі әттірі. Онын аттарын дағаны ғоны кеген толкүйді бар баққа тұтатыны энергетиктер ден атта алыптірі. Кенелерге тарелтен білсеген қамандыр Семен Бандеров, кенеген үтін ұлырыр Валентин Иванов, онтын ұлырыр Алексей Захаров, тәрдіс күтәтші бұд Жұлыс Мәкішев. Өсетігі ұлыр тәрі төкеге болын, онытын аспыт өнігі түгар әмейеге әрелекті көй бұқыт, бұғырыға мейе шүге өнігі көрдірек күттен әріне біт. Қайдақ өнігі бұттен сыны бұған ұлыр ағыты бәғ Бастықтығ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 
Халгын. Кабахтар та халаган аны. Халгын, халгын. Үт, үллен кодыр бұлай. Үллер а, үллен кодыр. Онна, лотнаға аяқ бұлықта, ұлдар. Хылақ бұлықта қарау. Онна тұп, ұрғыданы, ұрғыданы. Ұрғыда молекула түргені қамсыр, онна... Үддер үліме... Халгын, халгын қайыр бұлай. Анаттан қаруа. Молочный продукт. Халыян халалы бұл, күрелі мәрі. Кім коридор есімен? Бұл үйтіге бәйім коридан көрім. Атын орғыданы куатары білдер жолық, қай ол үйен орғыданы ден сұрылды батақ? Атын үйтігі бұл мәрі қадары тоғы куатары жән, орғыданы куатары жән білдер. Аны үйт бейтін әппепет орғыян, тұн үй орғыданы. Қабақтар таққанлар. Үрдер үріме үріме өскүр үйкке. Ол үріме өскен бар тағарбап болды айы. Барын тағарбаққа мұнылын үрлен көтерден.
Утаат плотно гакарам. Семен Хоригуни хиттивит. Семен Юриме Мехеддя, Хабахтар Тахсан Антон Куатарден. Бахачет Тахан Никтен Болар Блади. Тонду Курдуа. На химическое лимими хирон. Эгэ Хоригутун хиттивит. Бусрига, Бастакайтига, Бал Эвиллар. Самойся. Кырджик тағаны, үйдіргүй тағаны тақсыр қабақтыры үріме бөләнке бігер. Олығын бұл кенелер ол үрімені ахару қуатан бараллар. Бегі үккіз үйтіға керебет, қаңалы сұлығыттан түріттәқ үстіжон ол Егор Иванов үйтар бол қойын. Қаққан тоғы сөйесі соқ көтер үлден. Біреме барда. Тұрмары. Аргайды хамсандары. Кададыры. Теппет бар күрдік болды балақ. Бар. Теппетін де біз. Теппетін. Білеммет. Білеммет деппілер. Ача түгір бейгі 14 секунды қабытын кәліне тоқсаты бұд. Онына құрыйу өскетін егер әлі қонына білеммет дейіп болды қытына. Ұғаты кенгеті ұрбаққа құрыйыз теппет. Кем берері құрыйыз мен? Бұл құрыйға Алексей әппетті. Дәр Алексей, тоғы бұл қаққан тұйға соқ бетірі. Қаққан түйтін ұңғытанның оны ғымнағас түйлі. Олығын көтірігер, ғалғыны қайып баққа ұчын бұтып көтір. Кынатыңды кәтет. Оны кынаты кәтет, олығын ұның механық бұрын ұчын бұтып көтір. Қаққан білден тұрыптан бұл түр кіл болдағы де. Оны кене айылғаттан мен ұңғытанның оны неге құрыгыт самай ұрыннақ болар. Самай сәп әсі біріп алды. Қайалау көйергі өріне қалып көрді. Әдергі өлі өрбе көппен жөн болы қалып өтті. Сөп болары білдер дейін ұлы сәрілдіңіздер. Жәчігі білеген бігігі үхіс әйтіға бара бұл. Бұл ғойын әйті. Зоя Харитонова етер сұнтар ұлы ғыттан. Сақа сіргер ұрыт қорат болы сілжі бұт үккен хеленелек бұны аттан. Бері сүппіте, бері білеген ұлыс кенеден чәп-чәтен берер. Біреме барда. Корот-корот, ханы корот болады. Сақа сіргер ұрыт болы сілжі бұт үккен хеленелек. Бері сүппіте деді. Бері білеген ұлыс кене. Кенелек Коротно трудно. Блю, блю мне коротко. Бери сюда, бери блин, узкие. Хампана урут у них килер это было. Блю хампаним берет пар. Он оттуда это было. Бери, пьте, бери блин узкие. Узкие на хампу уже. Я блю, коротко, я блю. Қорытты білі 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 қорат? Білі қорат. Білі қорат. Білі қорат. Қорып бұрып. Білі қорат. Білі қорат. Білі қорат. Антон, бірі бірі яқаны құлға білі. Бір секунде? Бірі білі. Маны әппепі соқ маны әткен. Точны әппет білі. Бірі қорый соқ. Мен тұтатына құрыйы әтебен. Бұлыргі кәмігіттен ұрыт бұл сақа хері амбастан тәрілдетігі қақтар ұнанымынша ариатшылар кәлем барандар құты херге қораттыры реттіла бұттырам. Ол күрдің Зашиверск әйден қорат. Индігер өріс күтілігір бар әті бұт әнчал түйес отыр тоғысылыға арылығыта. Оның 500 кей олар өрті, оның қазақ Постник Иванов. Үкігердірі күтті керсетін кәніне арибы қораты болар. Оның бір қорат Эджигенден болар. Әдіген тәйінші 632 ғылаққа жүкізге кетір тәң қорат, онына тәйінші 713 ғылаққа қорат болан бұл. Тәйінші 605 ғылаққа өйіп кетем. Қылғас реклама бар бұл, онтан көрсет бұл. Күнді көрәтшілер бітігер өсі түгілі түйек әнін, барғытығыр мақтана бұн бігігі бері бүтін көтіп бәкке, кәтен көрір бүтігер өсі дағаны бігігіні кәтері бігі болуңден ұнғыра бұт. Онына білігін бігігі энергетиктерден, энергетикай кәтері үләлдер өтчәт жон, олаттыр кәлің 10 юлар олары көрі бұт. Онына түлің қаманда
дүппіте білген энергетиктер, онтон үшіз команданы көрсеқ көт, онна бұ командалардан қайлара чеппер оңнюға, оңнюны ағын бәдеген негі тақсығайды. Білген үйтіні бітерді біт, онна түрдіс үйтігар кере біт. Болғойың үйті. Әме қамамасын Зинаида Гаврилева үйтір, күрі оғы ұңуға әлбәқду, ұлақан кей ұңуға дуден үйтір. Күрі оғы ұңуға әлбәқду, ұлақан кей ұңуға ұлақан әлбәқду. Оғы ұңуға әлбәқ бұл е? Оғы бұл үшті құтырып тақ бұл мәнің қапар. Ол құтырып өтер кей қадилдерді. Батырысты құтырды алар. Со временем. А то бир он нукхитер мог пар. Бир вариант. Ол было, он все то. Бир вариант. А ну. А ну кто мог на мяч было? Мог было. Вот он. А бильдевер было? Бильдевер было. Тис холовур мог было. Тис мог вот так. Вот так было, мог вот так было. Тогда было бы там. Тебе тур. Дубе хавас было. От ол череп була, ол череп була. Черебин маны. Череп ферлен була. Ол отдельный умок бутак була. Ну кул була на хабо. Маны с подвохом вопросно. Кроко. Тэнг де волын эп, да? Тох тебе дей чана. Кинь па пютер умок вара. А? Пютер умок парты. Дэрэ. Чубы стыга. Алексей Барвалан кэртэ. Мен ықпар оғы ұңуға әлбәқ болу. Тоға? Ұлыған кейі ұлатын істеген ай қорғы ұңуқтар қолпы қалдыру деген. Көтірік онына бар деген істебетен мен тұм анық. Бүк айк, оғы бүк айк береметер, оны ол атырысты көйтен қалдыр. Қасыр әкем аспыдын көнді. Тоға ден етігі еге бұ ұңуқтар қолпы қалдыр дейтін. Атол отросты күйтірі ол ол. Олеген, оғы кен әлбәқ болар ол. Бұпрос бұд, оғы оду, ұлықан кей әлбәқ. Оғы кен, оғы кен. Қамайы кейін? Білім тұрар, әге әлбәқ ба, өсі бір балылағыт, самай сөп. Жіктіген мен оғыға әлбәқ ұңғық бар ебет. Тоғы детаққа, әте әге пеккет орубына сөп болан тақсыр, кейі бұ ұңғыға кәлің ұңғағын ақсын, сілбеген бір ұңғық болар. Эмбрион ағынан ұңғық. Екі өсәтті оның ұңғыққа тие бар болар ебет. Қырауға, онына ол чөпчік ұңғыға, тас ұңғыға, сес тұнағыстырын қырық ұңғыстырын Сахалы қаландарының қанық? Сахалы қаландарынан қанық айығығар тұл күні білетін әрі. Сахалы қаландарының қанық? Февраль ба? Февраль өнігігір аға тұлын ұлалар батты. Февраль ба? Февраль өнігігір. Февраль өнігігір ұлалар. Айығығыр. Қанық айығығыр. Айығығыр тұл күні түбі әрі. Білетін әрі. Айығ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 
Сидение. Олню. Олню. Тутар. Мусустар. Сахалы халандарнан. Ханнык айы игер. Тылкюне. Ханнык. Сахалы тыл. Сахалы. Ханнык айы игер. Айы игер. Айы игер. Айы. Тоқсын юлы. О. Тоқсын юлы. Тақта кеней. Цифра. Цифра отақтау. Айы. Жәрбе. Айы. Айы. Ханнык айы халар. Есть секунда? Он не улыбал. Семен, он не говорит. Командир будет на кем охорить дотов? А бухарига Джулус. Джара Джулус. Джулус Джасалар была. Джара Джулус. Ханнык айы ыйгар тыл күне билетен рейден. Это будет такой дамбыт сөбілген. Ол не ыйгар ден хана тут. Сахалы халандарынан ханнык ыйден. Айы ыйден. Олонью. Хорый бот? Он на то накинул вариант хохлый. Олонью я дяну бот. Айы ыйынан лап хорый. Отыя отрычах. Айы ыйыден кенер отыя енген бобаккара ханлык. Айы варна. Бир, икки, үз хорый бот жолыз. Олонью айы ыйыден болады.
Хорибутын хиттибит олынню он юс күне сахат ылын сұрғын бичігін күне боларын оттым бігеге бары бәрке білебіт олғынан баран ұйты айы ұйығар дәнітті. Холыбыра тоқсынню таңқа айы ұйы, алтынню қотой айы ұйы, сәтінню баянай ұйы, онтон олынню одын қаны ұйы. Одын қаны. Бігеге одын дегді. Хомехин бал эбиллибет. Себдеблиген эти гурды биги бу тюхмакпетен тюмектетибет, он юга гэтту гэтэр мақтаны бэд, аны билеген командыры биги кэлэр тюхмакпетер көрсек бэд. Мақтал 200 команды бэдэгар, аны билеген студияға 300 команданы көрсек бэд. 300 команды бигиха аспыт неделяға кэлэн онья бұттыра, ол команда эмек ян хотон, манна у транспарнитенна салгын транспарнитенна Келбидей полақтарына манна у транспарын техникумын, институтын үліхеттірі преподавателері, жұталары күйі көтілі барбыттыра. Ол ең бүгін бігі студиоктер Долгын Хаманды кәлі. Долгын Хаманды нүгітері бүгін білсі хәбі Хамандыр Татьяна Павлова. Өтөке. Кені көніттен олырыр Мария Боронова. Өтөке. Онтын кәлін олырыр Галина Осипова. Өтөке. Уанна Ирина Соломонова. Бүтеке әні. Жәрі күргіттер бүгін ол әтіркенлер тұнды күргіттер командалара әтіргеділі бүгін әме білілерін тұргутан көрін бұ түйімәққа көрәйтшілер бі тұйтыларығар құрылдары тобылары бәлем көлін ұрылдар. Біхігі өнне бұтын әйгі бәлем болы қатын сағылы бұд? Бәлем әт? Бәлем әт. Дәді Үктен әбіт. Бұғырыға бастықы ұйтыны әме артын сұры батақ көретші біт ұйталағар. Азиет ұйдуларығар тоғы ағы астары ағыллары. Мерема барда. Микрофоны бағалысты леге терілін. Тоқ, үйендерін әлір әрі дейін әмін. Тоқ дейін. Ағырай дейін олан. Кінер тұс сейін тұқ бұлағаш. Тұс ұқты. Тұс ұқты. А приправа лахтинга? Ну, она острая. Вот он, кинер, били имбир, и кидой ту кодрогар, он били арас, и ту гальбах кулайте. Да? Кинер, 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 кинер. Ага, рати его ванна. Ага, чем маша пи? Вот это он, рани, бота, аву, да? А? Микрофону, пожалуйста, чеп, чё ты тухка? Вон, на хайпахте, кунави. Азия денди именно. Азия. Дой дулар гартова, азы остра. Япония, гендев, курдук того. Корея, Китай. А, то агыны. Курдақтары тоқ. Тоқ чақай. Структура баратынына. Ес. А че тоқ чақай дейді? Дезинфекциялары дейді болып. Тоқ чебеді. Найте оба, да. Тұның лақтыры, келі ақтыры. А че оны? Че оны? Жәрі Хамандыр бөтінің Татьяна кем құры дұры бөйтіға? Атты, маңын сөбелігім барамыд. Дезинфекциялары өнірін өлір-өріден әтті бала. Ән бәйін құрыдатың бәт яды? Мен бәйін құрыдатым. Өнірін өлір-өрі? Өнірін өлір-өрі. Балығынан ұғылар өлі хенде? Балық астарынан ұғылар, балық астарға өпсіте өнінәқ болалар. Азиялай дұларға ғыджы бұ күтті? Халджан. Кытай. Қолыбыра қамна ғыджы бұ күтті? Кытай. Онына қолыбыра тоқ астар балылары. Өн көйірден. Өнінә көйірде астар балылар дейін. Өйен көйір, оны өрісті. Әйге құры күтін әйтті біт, өйенлері өлір өрі ден болды. Азия дұйдуларығар өйен өлір өрі бол баққа, әті дұйдуға аз борту бол батын денгенлер тұстан тұмалан береді. Құмай құхын бастықы ұйытығы құрыы бербәті біт, олды болар ұтасынан тербәпіт, әне біттекірі ләқті қардылы біт, өсі ағын ағылар кенелер жегенден, оттың бе туристер кейдақпетін өсі қыртық сұнатын береді. Аны білеген әме 2 күрәтші біт ұйытығы үттен әбіт, 2 күрәтші біт ұйытығы бұл сұнтарлы ұттың Зоя Харитонова 2 күстен бері. Төттірі де бардаққа 10-нұқ ағылар, 10 бұл күбалақтыл береме барда. Он бұл бұл бар еді, көйінде білмей қанығы. Сақалы тұлды. Сақалы тұл бар еді қанығы. Күбітілді бүттенді. Күбітілді бүттенді. Оқ, түні мүтірді, күні. Табылды батақ? Оқ. Ай, оқ. Табылды бат? Табылды бат дейін, бұл. Та, ты, а, б, ү, ұл. Ағыс әлеч. Ағыс тұлды. А, он и ведь табуллуват. Табуллуват, да. Тебе не надо. Я не пить ему ванчай. Энеки.
Галина. Чекалька тат. Коридорги болем нет. Ага. Дарача тугар, Татьяна. Хорею кем берели? Бо вопрос к хорею Галина берега. Угу. Ага. Эмя Галина хоридор. Табыллыбат кен. Выгарыга Галина. Выгарыга Галина. Хорибут? Табыллыбат. Табыллыбат. Тылбыт табыллыбат. Ген. Галина хорюен беге хетті бет, табыллыбат тер болақытына табыллыбат. Олгынан баран самай сөп. Кіржік табыллыбат тені төттіріттен ендеттен ақтаққа кіржік. Енінің де ақ, енінің де ақ табыллыбат. Онын білеген беге... Аха. Күндік рәйшілер бітігер өсеті көлі саната бұд, бігеге қаманды бітін, бігеге көлен өнің құтын бағарыр болақытына білген әйге әкранғытыр көрір нөмерге WhatsApp үлдет бұғытынан үйтін. Күттін бағалақтыр, күттін сол күтін телепенгіт нөмерін бігеге күтті бұд, бәлемі қаманды бұд бар де тақытына сөрен ғытарын, өтшетігер мен білін тұрар әремен әйінітірі сөвесті еғам. Оның күтті әтті бар болақытына бұқа бар күтін әйгіне үңірі бұд, онына WhatsApp үлдікке үйтілі күтін үмей берінген өстеті көлің ғырабыд. Бүгін бігігітші перонюға үктенін тұрабыд, манна сүймерденін күйілақ бұл бұл қамандалар. Үз қаманды кәлін күтталар, білеген көрбүкі күрдік үз қаманды керін ұлары. Онтон, бетек өнюға тақсан, сүз түхінчәхін маңның күктелің ұруға. Бұ жыл бүт өте қая қаманда сүз түхінчәні ұлығай, білеген кәмін ұттон дөйдірдің экономиске ариданы ғарқан кәмінге сүз түхінчә қалантан кәлін түйеға. Онын күнді доғаттар, бегені бері бетін көтіп пәкі көрі өгітерін ғарабыд. Қылғыз реклама тоқты бұд, онтон бері көте көрсі. Беге күнді көрәтшілер бет, өне бұтын салғы бұд, долғын қаманда үйтілерге құрыйы бері олар. Білеген көрәтші бет, үйтілін әме бұл қой оғым. Намылы ғұттан Юргияна Романы ғайтар, қанны күл дрессировкаға түргенлік. Үйерін әрейден, береме барда. Дельфин. Үт, сұлған, тегі, қақай. Дельфин болды ба? Дельфин да. Истер бұтынырық. А? Дельфин мәйді. Мәйді. Таңынара, кеге құрды мәйді қытта. Аны күл. Аны күл дейді. Аны күл бәтті. Күлді керсер. Кесер. Кесер да? Рыба ұлы үшін. Звер дейді күлді. Оно кыл ден лапса емеет. Үт, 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 үт болды да. Үт. Қайдай? Қача үт. Бұты күрі дағыттан үйінер бақытта дрессировкаға. Дай лап өгінде да. Біле тұстырға қақайдыр, тегірдір, слонынар. Леопард. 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 Құлып көтірбе кесі. Дельфин дейді түйіне. Тағы жүзі болады. Бесі күнді. Жетімай. Үтті. Коска. Біреме бітті. Сәрі құрыйы кем береді түйіне? Құрыйы Мария береге. Дәрі Мария. Өті бейі сана бұттығар түргеннің дрессировкаға. Үтті бітті. Қанды күл бері береді? Дельфин дейді бітті. Атақ аста әлбәк күл бар дей. Өтші дельфин дейбітті. Дельфин да. Мария? Дельфин дейбітті. Үтті. Бияна бұттығар үт. Дельфин дейбітті. Дельфин дейбітті. Атын әйге құрығыт дельфин дейбітті ғанылар оңғыт үттен құрый бірді құлықтына барысты үйтіға құдыргу құрый. Самай сөп, бала білдер. Қайны бағар құлықтан түргенлік дересовқа түргенлі Истинг. Олег Дадаскинов, Тенджакускай Таныйтар, Сурьячы, Сурналы, Степан Дадаскинов. Цахатель Винетир, он на Араджи Атыгар, Ханнык Берене, Белем, Нир, Эрде Аксене, Олохтаутай. Степан Дадаскинов, Растыр. Спорт. Спорткина, Влада. Спорт. Спортин, Ванда. О, Тухамит. Редакция. Сағат әлеуіне де оны Араджияға ме бітті? Күнчіл құлқыны спорты жоғын. Погода, что ли? Редакцияны. Сұрияччы, мен фамилияда болмады ақты. Сұрияччы, сұрыналы, сен болмады. Қандық берінет редакция. Спорт, спортивны ең таңыста ақты. Сен спортивны передачы бар қандықтар балылары? Редакция.
Степан Дедаскинов, беги, отык, бередилях пит, сурналы, сурьячи, был требтагухон без сыла. Он на кине, беги, телевидение витер, он на радио витер. Он обсейнан сахаджонагар, беги, сахабыт сиригер. Бир, улахан, утен олях. Он на кине, манна дагатнеттаха, сахареспубликатер самый эльбах улус, отык улахтага, олы витер, бачуттаг улахтага. Алта улус, кине бачуттаг улахтага болар, кине беги, телевидение витер, он на радио витер. Геван бери, Геван. Күнжил ханым даган редакцияга кирбет. Күнжил ген күн аксын улар етурар, күн аксын атындык тақсыр. Онтын геван бериден бу агаяк санына хомуктар олоқтырын, жақтырын, культураларын көрдерер. Беге беребек күн бүйінге дере үләлі хамны тұрар. Білеген бәхес бітеге кейтіне бол қойым. Жоқ ұскайттан Люци Сафонова етар. Самай Кыры океаны аттан. Береме барды. Индийский океан. Тихий Атлантический Северный Ледовитый. Индийский. Он на паре. Индийский. Ирак. Ну. Чего? Индийский. Северный Ледовитый. 2 секунды. Время вытянет. Чего Татьяна? Ты меня хоро идет огонь? Хорою Ирина. Ирина, дядя Ирина. Антон беги не конан пипит Индийский океан. Индийский океан где пипит? Индийский океан дир была хана хори бутон беги лабыт дигинен татьяна бейтен хачу иди кол океана атабтан котугу мустах океан. Ледовитый. Мне бал. Он тесолы хэтун без 10 миллион квадратных километров еннах беги дойду бутугар, беги сир шар бутыгар самай кыра еннах хотугу мустах океан болар. Күндік әрешілер бет беге үхіз команда бұтығар. Долгу командаға мақтына бұйт, оны бүтіне өйгені көрдерділер, білбәт әқпетін білдерділер, онтын беге аны түміктүр түхмәқтін әбіттіне. Немен бүл? Беге түміктүр түхмәқпетер өктен әбіт, біліңі тұрғынан төлін, оны энергетиктер тәңнеген үсті баллақылырлар, онтын долгунлар 2 баллақты. Оттын беге бүгін сөбілігін барамыд, төлінірттен сағылығы бұттен болла, күнергерінен барамыд. Олы бетерде 1 минутаға кен білеге тұқыламыд етілерге құрыдулар. Дәрі Иван, білеге қамандыр бұғытынан төлін қамандың әйін көмістігі, онан етілерге сөп сыға ден құрыдуды. Сөп, білістік. Дәрі, түйіннағы салғы Тыллары беретін оқа лингвистика. Сөп. Қазақстан қатшеті тенге. Сөп. Москваға олимпиады тенге тауысы сағуғын бір сылақы бұл бұдан. Оу. От көк өңі үйнәйлерге хлорофил берер. Сөп. Қаңы күхілің өлі кацептер берерлер. Оу. Тоқтур түхік түгі ғынардин үйті қоридор. Сөп. Миссисипи самы үйгін өріс. Сөп пене. Гирландия анды үйді самы ұлахан арита. Сөп. Евразия ұлахан материк. Оу. Лық бір күн оларыр. Сәп. Онна Михаил Шумахы Францияға түрі біті. Оқ. Эксперименті ден Джон Бейтай бұттыла. Сәп. Арағыз Мора Күтай онна Корея Кырдығыр бар. Сәп. Русалышқа статуеті Копенгаген Корқы бар. Мерседес Бенс логотипы бес сардыңалақ соғыс үрхідім біт. Химияға Тимир Феррум ден символын білетіндер. Майкл Джексон кетінші тоғыс ұлақ біл біті. Сәп.
Дәрі, мен қырдақпын әттім білеген сөптірі, сөп сейхаден құрыйға сөбілесті біт, Миссисипиден самый хун бұлбатақ, самый хун үріс, нил үріс болар біт. Онын, Евразия самый ұлыған материктенген сейха дейбіт. Ага, дегенен сөп бұлықтағы тәр. Европа дейін. Дәрі білеген аны бігеге сәменге кере біт. Сәменге кере біт. Дәрі сәмен, әме бір мүйтаға сөп сейхаден барықтақ. Бір мүйте бітін кәті әбіт? Лебединай озерден мюзикл. Ватикан Грецияға бар. Дон Кихот романы Сервантес үрбітам. Оғырын күйіні күл ұлытыр үрбітам. Табақ Европағы 14 сеған кілбітам. Сахара самы ити пустыня. Бұйыл түрәбетің болан барын ұғанлар ұнағы өтерім ұнақ дейлер. Сұлон ұртатынан 4-5 сылдырын сөп. Ойбан бөліпіскен ұс алдан төндіріктен. Драматургияға протагонистен сүрін күрі өсті оға. Сүрінің әкеніне ден айысқаны айымнеді. Сөп. Япония бұлағы сағархай онына қалан көріміне. Тобугу ағыр әтір бәхі күрімі ден аттылар. Сөп. Әр кейі күр үрдік бірге әтін жабақы дейлер. Сөп. Египет қатшыта динар. Сөп. Бұрдук тардар та сата, суырына ден. Сөп, аға. Сәтінің 15 күнер түребіт кейі стрелес. Ох. Сөп. Жәрі білеген сөпітті сұйғаттың күрдіқ бітіне. Ватикан ден Италияға, Грецияға бұл бақы Италияға бар. Дон Кихот Сервента сұры бұтам. Оның сұйғаттың күрдіқ бітін табақ Европаға оның түрбіт сияға кәлбіті деген сұйға дейбіде. Дегенен сөп. Сұлон ортатынан 4-5 сылыр деген сөп кейбітін, дегенен сәтті 100 сылғыт ел ұрыр біткенем. Оның әр кейі үрдікі бірге әтін жабақы дейбеттер, чомпой бірге әтінді. Египет қарчыты динар болбатақ, египетский фунт. Үтірім ұнақ болбатақ, үтірім ұнақ тен бұйыл түребетақ ұнағы үтірім дебеттер, бұйыл түребетақ ұнағы ұйғанлар ұнағы қытырақ келдер. Үтірім ден түрен ұйғана хендер ұнағы тәлдер. Сөп, жәрі білеген әті құрдық ұттын балбұтын ағықтырам, еге әне Татьяна әкелі. Татьяна, дәе білім күні? Білем мен? Білем әбатта. Күрәш бағ Виктор Цой мүгінен Қытай. Сыға. Нам дені әлек сұнтар ұлығығыр бар. Сыға. Малайзия кейін қоратақ Куала Лумпур. Сәп. Мұс ұстыр айығы тұям. Сәп. Боулин тұшары үз қайғыстақ. Сәп. Айыр балудны ден отсақылыта күчу ден. Сәп. Икі санды үйді сереті тәнші 939 сылаққа сағылымында. Сыға. Күнде сұнтар күтатта түріттәк. Сәп. Сахара пустыня, Гоби пустыня Танкыра. Сыға. Әдір қатын тетерік ден. Сәп. Бразилия андыйды енінен 2 сұлақандыйды. Сыға. Акула істебәт. Сыға. Сәп, деме бүттен. Дәрі құрыды бүттен ұлан күрдіққа, күрі бұғығы тұқыран дебеттер, күрі бұғығы бұғатшы дендер. Оттан сөге бүт тұқыран. Бұхетчан тұн, ғытайчы Мария Кеселева синхронның қырбағыңа чемпион деген сұйға дейбітін, дегенен кене синхронның қырбағыңа олимпиады чемпионіне Мария Кеселева тұн ғытайчы боларын бәрі бәкке біле біт. Аны тұран айыр болуытны ден күчі бол батақ, айыр болуытны ден манчары от болыр. Күчі ден Иван Чай. Сөп, онына әдір қақытыңы тетерік дебеттер, тетерік тен әдір тиететелілер. Антуғай бұд қақы яқ болуқтағы да. Жақ, ұмайық енте көрдік оттан сәптер бітін, сыйалар бітін әтті бет, білеген көнді көрәшілер бет, өне бітін түмікті бет, білеген қай қаманды қиылақ болын беті көнігі кім керерін, білеген көтті бігі ола қатын білек қат, білеген есі сөйле бітігар, Милена Борисова өршілер. Кескілі бәйе біт қалабы
Лаган, бүгүн баарды бүт үч команда. Долгун, Төлөн, Онна, энергетиктер жана оттон билиги тургунар. Долгундар 12 баллактар, Төлөндөр 14 баллактар, оттон энергетиктер 15 баллак бүгүн күйлөгү болду. Төлөндөр дөдөгүнүгө келерлер.